Okay, everyone. So now in this video, we will see the image formation by the convex mirror. अभी तक अपन ने image formation by concave mirror देखा, उसके rules देखे थे और उसके बाद image formation 6 conditions के लिए देखा था. Now in the same thing we are going to see in this video also, but for the convex mirror, not for the concave mirror. So before starting the image formation for the convex mirror, let's see how does the what will be the rules for the image formation in the convex mirror. It will be quite same, but this the mirror is opposite. The concave has the inner reflecting surface, convex has the outer reflecting surface. So in the convex mirror, the focus point and the center of curvature will be behind the reflecting surface. In concave mirror it was in front, and so does this, both the points, this focus point will become virtual. Now here, how does the reflected, in concave mirror we have seen if a light ray is coming towards the mirror, okay, parallel to the principal axis, it was passing through the focus. Now here we will see what is gonna happen. Okay, so if a light ray is incident on a convex mirror parallel to the principal axis, if a light ray is coming parallel to the principal axis in the convex mirror, then we will see from where it is, from where the light is going to reflect back. And what happens here, that for that I have said before also कि ये plane surface नहीं है, it is a curved surface. So in this, if you have to draw the normal, so what you do, you join that point to the center of curvature, okay, and that point will become, that line joining the center of curvature and that point will become the normal on the surface. So here this will become normal. Okay, this is a normal, and this is normal, and this is the incident ray. So this will become angle of incidence. Now the same angle we will draw on the other side, and when we draw the same angle on the other side and we get a reflected ray, so this is the reflected ray, and it appears that this reflected ray is like coming from this reflected ray is coming from the focus. Okay, so now when incident ray is coming parallel to the principal axis in the convex mirror, after reflection it will appear like after reflection the reflected ray will appear like that it is coming through the focus. तो reflected ray draw करने के लिए point of incidence को और focus point को एक लाइन ज्वाइन करके मिरर के इस तरफ तुमको एक्सटेंड कर देना है. दैट विल बी योर रिफ्लेक्टेड रे. So if a reflected ray is coming parallel to the principal axis, after reflection it will reflect back like it is coming through the focus of the mirror. Okay, this will happen. इसका अपोजिट भी हो सकता है कि अगर रिफ्लेक्टेड इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे के मतलब डायरेक्टली फोकस की तरफ आ रही है, if a light ray is directly coming towards the focus, then after reflection it will reflect back as the parallel to the principal axis. तो पहला रूल तो ये हो गया कि if light ray is incident parallel to principal axis, then after reflection it will appear like coming from focus. Okay, it will appear like that it is coming from focus. But opposite also, this is the first case. If incident ray, if incident ray is directly
coming towards focus of convex mirror, then after reflection it will go parallel to the principal axis. Okay, it will go parallel to the principal axis. This is the two rules. So if it is direct coming parallel, it will reflect back as going out from the, you can say, focus, and if it is directly incident towards the focus, then it will reflect back parallel to the principal axis. Now if the light ray is directly incident towards the center of curvature, third case, if a light ray is directly incident towards the center of curvature, like it is coming towards center of curvature like this, then where it will go? What you will do, again you will draw the normal. So normal will come over it. Why over it? क्योंकि ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, इसको और सेंटर ऑफ कर्वेचर को ज्वाइन करोगे तो ये नॉर्मल बन जाएगा और नॉर्मल भी इसी लाइन के ऊपर आएगा। तो जो नॉर्मल के साथ ये इंसिडेंट रे जो एंगल बनाएगी वो हो जाएगी तुम्हारी 0 डिग्री की, क्योंकि दोनों लाइन क्या कर रही हैं, ओवरलैप। तो जो रिफ्लेक्टेड रे है वो भी 0 डिग्री का एंगल बनाएगी नॉर्मल के साथ, मतलब कि इंसिडेंट रे के साथ, तो वो उसी लाइन के अलोंग क्या हो जाएगी तुम्हारी, रिफ्लेक्ट बैक। दैट विल बी योर थर्ड रूल। ओके, सो इफ थर्ड यू कैन राइट, if incident ray is directly coming towards center of curvature, then it will reflect back along the same path. Okay, it will reflect back along the same path. So this will happen. Last one, this is pole. If a light ray is directly incident on pole, like this, तब क्या होगा? तो उस केस में फिर से अपन इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। कैसे? सेंटर ऑफ कर्वेचर इसको ज्वाइन कर दिया, तो जो तुम्हारी PA थी प्रिंसिपल एक्सिस, दिस बिकेम नॉर्मल एट दिस पोल, दिस विल बी योर एंगल ऑफ इंसिडेंस। द सेम एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन यू विल ड्रॉ ऑन द अदर साइड इक्वल्स टू एंगल ऑफ इंसिडेंस, एंड दिस विल बिकम योर रिफ्लेक्टेड रे। ठीक है, तो इस तरह से रिफ्लेक्टेड रे ऑब्टेन करना है। किस केस में? तुम्हारे जब पोल पे लाइट तुम्हारी क्या हो रही है, इंसिडेंट हो रही है। सो दिस इज द रूल्स फॉर द इमेज फॉर्मेशन इन द कॉन्वेक्स मिरर। अब देखेंगे कि इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है, और वो इसमें जैसे कॉन्केव मिरर में 6 केसेस थे, इसमें 6 केस नहीं है, इसमें केवल केस रहेंगे तुम्हारे 2 केस, क्योंकि या तो बहुत दूर होगा या पास में होगा, 2 केस बस रहेंगे। इसमें F और C नहीं होगा, क्योंकि F और C मिरर के पीछे की तरफ है, और मिरर के पीछे मतलब मिरर के पीछे अगर तुम कुछ रखोगे तो कोई भी इमेज मिरर पे नहीं बनेगी। तो बहुत दूर और एक पास में, 2 केस बस रहेंगे इमेज फॉर्मेशन इन द कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, अब वो देखते हैं।